Barrièren, déi ëmmer erëm Stausituatioune provozéieren, déi ëmmer erëm e Problem vun der Sécherheet duerstellen fir d'Leit, déi iwwert d'Schinne ginn. An hei hu mer eng Méiglechkeet, doduerch dass et eng Direktiv gëtt, fir déi Passage à niveauen ze suppriméieren, eng mat enger neier Entrée an de Centre-ville vu Schëffleng eran, mat enger neier PNE 30, fir eng Plus-value fir eis Gemeng ze schafen. Jo, ech mengen, et gesäit ee jo, datt d'Leit sech och op de Chantier heihinner beweegt hunn, fir virwëlzen ze kommen, wat hei lass ass. A wann ee mat deene Leit schwätzt, déi dat kucke kommen, da sinn déi duerchweegs positiv agestallt fir dee Projet.